Inussivimmiit aallakaatitsinissatsinnut piareerpugut, ullumikkut unamminerit ullut sisamassaat siulliullugit malinnaavigissavarput Argentina aamma Guatemala. Argentinarmiut maannakkumut suli ajorsarnikuunngillat, Guatemalarmiut suli maannakkumut ajugaanikuunatik. Ja, soorlu taama una unammineq qularnarpallaanngitsoq kikkut ajugaanissaat. Ja. Tassa, ippassaq qujanartumik anersaartortitaalaarpugut ippassaani kalaallit unammineranninngaanniit taama pikkunartigisaminngaanniit. Ilumut. Tusagaqarsimagunarpoq ikkiarluttut arlaliugunarami. Tassa uummaserilaartut. Ja, taamaakkami. Suu, Guatemalarmiut uku tunngorlutik ila peqataapput uani Pan Americami. Ilimagisanninngaanniit ajunngilaartukasiisarput, ja, piginnaasai. Ja, aamma uanga tassa ilimagivallaanngikkaluarakkit. Aamma immaqa paasinarpoq soorlu Mexicokkunnut unamminikuugamik taakku peersillugit taava tassa pisinnaasaqarsimasut, ja, saagamik. Suu. Eqqumiikajaalaartuni, ja, uagutsinni sungiusimasatsinninngaanniit arsariaaseqarput. Suu, taanna aamma arriitsuaqqamik periarlutik, ja, arlaannik pakasaapajaarlutik måleriariataaraangamik iluatsittarlugu. Tassa Argentinamut ulorianarnerpaat tassa taanna ajugaareerluni iserneq. Ilumut. Aajuku Argentinami arsartuusut. Skærmikkut nueriarpata artortaagussuagut. Aap, aajuku. Mathias Schultz, Federico Fernandez, Federico Pizarro, Sebastian Simoni, 5 Pablo Weinstein, 7 Ignacio Pizarro, 8 Pablo Simoni, nummer 9 Santiago Baronero, nummer 10 Federico Vieira, 15 Gonzalo Caru, nummer 20 Julian Soto Cuero, nummer 22 Gaston Mourinho, nummer 23 Juan Pablo Fernandez, nummer 26 Lucas Moscarero, nummer 40 Lionel Maciel, nummer 77 Nicolas Bonanno, sungiusaasoraat Guillermo Milano. And 40 Lionel Maciel. And 77 Nicolas Bonanno. Taavalu unammisassaat Guatemala. Guatemala. Sungiusaasoraat Guillermo Milano. Ikiortigalugillu Manuel Aajuku, Cárdenas. Nummer 1, Ricardo Amado. 2, Marcos Monzon. 3, Edwin Martinez. 4, Luis Luna. 5, Ubaldo Herrera. 7, Victor Morales. 9, Carlos Alvarez. 10, Maino Morales. 11, Edwin Garrido. 12, Sergio Urrutia. 13, Carlos Soto. 14, Brandon Garcia. 15, Harry Tejeda. 16, Jorge Lorenzana. Kiisalu 17, Ruben Grijalva. Sungiusaasorivaallu Fluvio Santos. Kiisa pikkorissiliivippalussimavugut. Tassa, atiini, ja, taaguinermik. Oqarput. Eqaallilersimavoq. Eqaallilerpoq. Siullermillu aamma aajuku takoqqaalaassavagut siggartuusussat Brasiliamiusut Menezes Nilsson aammalu Rogerio Pinto. Minnannguaq inuiaat erinarsuutit. Tusarnaaqqaalaassavagut. Siullermik Argentinamiut, kingulliullutillu Guatemalamiut. Tassa soorlu oqaatigereerput aallaqqaataani Argentina maannamut arfinilinnik pointeqarput. Taavalu Guatemala suli pointeqarnani. Aamma ilimananngilaq uani Guatemala pointinnannissaa. Ja, taava aqagu sisamanngornermi Chilekkut Argentina, Chile aamma maannamut seks pointeqarami Argentinalu etsinngorniuttussaassapput. Suu. Puljemi. Taamaappoq. Tassa Argentina. Tarneeratit, Guatemalamiut aamma tarneeraassavagut. Ullumi erinarsunngillat. Ja, immaqa suli ullaajuallaarmat. Ila. Yes. Aamma suli inuit suleqallutillu meeqqat atuarmata suli isiginnaartoqarpallaanngilaq takusinnaavarput. Suu. Immaqa atuartut naggataarrakkamik ila neriussuugut. Isaassasoq. Takussuutissapput aamma. Takusinnaavarput sinaani makku ikiuuttartut inuusuttuaraanerusaramik maannakkut inersimasuugallarput. Ja. Suli atuartoqarmata pissutigalugu. Tassa aajuku Argentinamiut taanna mianerisassaat ajugaareerlutik isernaveersaarnissartik. Ja. Aak ajornarunaraluaqisoq. Ja. Taakkununnga. Ukua misileeraajugamik malunnarami Guatemalakkut suli piginnaasaat soorlu Argentinamut naleqqiullugit appasinnerungaatsiarput. Ja, appasinnerungaatsiarput, kisianni tupaallatitseqattaarsinnaapput. Tupaallatitseqattaarsinnaapput. Aamma naligiingajaalaaraluaruna aamma ajulaarnalianngilaq. Ja. Nuanniinnassooq. Suu. Kisianni aamma naligiinngikkaluarlutilluunniit ataasiakkaat torrallaasaqattaartaramik, ja, taamaak, isiginnaarlugu nuannertaqaaq. Suu. Naak immaqa ippassaanitulli pissanganartigalugit pikkunartigissanngikkaluartut kalaallit Uruguayvillu, ja, unammineratulli kisianni tassa håndboldertartutoqaalluni makkua torrallaanerit, tunioraannerit, måleriarnerit kusanartut, isiginnaarlugu nuannertorujussuupput assut. Aamma illit ippassaani maani Inussivimmiipputit kalaallit unammimmata. Qanoq misigisimavit? Nuann' misigissutsit tamaasa atorpakka. Pissanganeeqqissamik tupinneq, qianeq, killitsinneq, nuann' suli isik immertarpoq eqqaagaangakku. Ja. Ingasaavikkami immaqa nunatsinni aatsaat aamma pissanganartigisumik. Ilumut. Unammisoqarallarpoq. Taamaappoq. Nuannersorujorujorujorujussuuvoq misigisaq. Qaqugu puiunngisaannagassami ilagisussaassavaat. Ja. Ippassaani unnukkut. Uanga aamma TV-kkuinni isiginnaaraluarlunga tassa aamma suluun pissanganarneruvoq tassani. Taamaappoq. Guatemala arsamik aallarteqqaartuupput kisianni ingerlaannaq Argentinamiut tilleriarlugu. Ilimagisatsinnut aana Federico Fernández Argentina ataaseqartillugu uani unamminermi isertitseqqaartuuvoq. Suu, tassa ulloq siulleq Argentinakkut Perumooramik Perukkut Guatemala soorlu naligiippajaartoq, ja, taava tassa taamatut pajaaq ingerlassagunik. Akua angusaattulli soorlu ilimanangajassinnaasoq. Taamaappoq. Tassa ippassaani aamma takuarput kalaallit siuarlualaaqqagaluarami Uruguaymut kisianni Uruguayermiut imaluunniit Amerikkujataarmiut, beskidte tricks, tassa imaappoq imminut anisitaatitsiniarsaralutik imminut pilliutigipajaarlutik ajortuliilaaqattaallaqqissorujussuugamik dommerimik takujuminaakkunartumik. Taamaattumik aamma unamminerit ingammik immikkoortuat aappaanni takuagut 2 minutseqattaartut kalaallit. Ja. Argentina, aappassaani isertitsillugu nummer 3. Federico Pizarro. Isertitsivoq. 2-0 Argentinamut. Tassa tamakku qanoq oqassaagut, Amerika Kujallermi ingammik immaqa. Aap. Skuespil. Atortaramik sakkusuut atorsinnaasut tamaasa. Ja. Aamma isikkamik arsaannermi tassa takusarpagut. Taamaappoq. Sunaluunniit ajugaanissamut iluaqutaasinnaasoq atorniartarpaat. Isertitseraluarput Guatemalakkut nummer 17, Ruben Grivalja, kisianni målimiittumut Mathias Schultzimut ajornartorsiuvoq taavallaanngitsoq. Suu. Argentinermiut målmandertik anisittarpaa titarnerit killinganiit marlunngorteqattaarlugit. Suu, tassa 7 mod 6 taanna atorteqattaarlugu. Unamminerup tullissaanut piareersaatitut aamma una atorsinnaakuttooramikku. Finalissaguni. Ja. Brasiliamut unammisussaassagamik ajugaarusussaqalutillu. Yes, Argentina pingasoraartillugu aappassaanik isertitsivoq nummer 2, Federico Fernandes. Tassa Argentina 2016-imi nummer 3-nngornikuugami finalerusussaqaaq taavalu immaqa aamma ajugaarusussaqalutik. Ja. Kingullermi ukiut 2010-minngaanniit ukiut sisamat tulleriit 2000 imaluunniit ukiut Panamerika pingasut tulleriit. Ja. 10, 12, 14 pissartaaffigereerlugit, 2016-imi 3-nnguinnarnikuugamik pissartanngorusussaqaat. Ja. Kisianni imaassinnaavoq aamma semifinalimi kalaallit naapissagunikku. Asuki. Ila. Ilimanangajaqaaq. Semifinalimi naapissagunikku 2016-imi kalaallit målimik ataatsimik ajugaanikuupput Argentinamut. Suu. Aamma nuannerataannaavoq taanna semifinalissaq. Argentina sisamaraartillugu pingajussaanik isertitsivoq nummer 2, Federico Fernandes. Inissaqarluarami. Eqqissiivillutik. Ja. Uani aamma Argentinarmiut nuannisarujoorput. Guatemalarmiut immaqa misilittagakinnerat uani aamma erserpoq. Ilaannikkut ingerlaannangaja måleriartoortarput. Ja. Misilittagaqarnerusuunik sivisuumik piffissaq ingerlatinniarsaralugu chance utaqqillugit. Kisianni tassa uku takusaqattaarpagut tripler, tassa arsaq. Ja. Natermi tammiseqattaartartorujussuuaat arsaq sukkasuumik imaluunniit arsaq ingerlalluartinnagu. Immaqa basketballtertarnikuunera tassani. Ila. Ja. Argentina isuaninngaanniit periarfissaq takkuteqattaarput. Ja. Pablo Wainstein isertitani siulleq isertillugu Ukua marlunnik stregeqarnerat kingunerisaanik assersuisut ikinnerugamik taava stregilu paariniarlugu, sinaalu paariniarlugu taanna ajornartorsiutigilaramikku Guatemalarmiut. Taamaammat. Niutigissaqaat una unammineq aamma. Una Argentinarmiut unamminerup tulliuttunut piareersarfittut atorsinnaavaa sungiusaatitut. Federico Pizarro, tassa kontraqattaapajaaginnaavipput aamma Argentinarmiut arfinileraarput minutsit tallimat sinnilaaginnarlugu ingerlareersut. Ja, kontrat sisamat. Tassa taakku Guatemalarmiut pinngitsoortinniagassaat tassa måleriarniarsarissapput taavalu arlartit takugunikku målerialersut utimut aattareerlutik sinneri, ja. Aappaatigullu. Aap, tassa torrak. Ajunngivissumik periarfissamik pissarsigaluarput. Mathias Schultz målini assut aallartilluarpoq. Aamma måleriarnerit uku kvalitetiani qaffasinnginnami. Illuanili Argentina isertitseriikkaluarpoq sisamassaanik isertitsilluni nummer 2, Federico Fernandes. Argentina arfineq-marloraartippaa 7-0. Immaqa tamatumuuna mål 50 anguneqaleqaat. Ja. Argentina 24-4-rput eqqaamavara marloriaraq Perumut. Immikkoortumi ataatsimi 24-4. Unammineq aamma 48-raartik. Ja. Suu. Ukunani unamminerni 50 sinnissappatit immaqa una ilimanartoq. Ila. Arlarivaat. Suu. Aap. Guatemala, ai. Aamma, torrak. Yes. Isertitaa siulleq. Victor Morales isertitaa siulleq isertillugu. Guatemala ataaseraartippaa 7-1. Ukua Argentinarmiut arsaq ingerlaterujoorpaat. Titarnerit killinganiit marluupput. Taama, ui! Iluatsivillugu asserteriarami stregimi ingerlateqqikkamiuk Gonzalo Kuru, nummer 15. Argentina arfineq-pingasoraartippaa. Tassa Guatemalarmiuni unamminerni siuliini nummer 5, Ubaldo Herrera, tassa taanna silataaninngaanniit kisiinnangajammik isaatitsisinnaavoq. Sinneri sakkortoorujussuannginnamik. Oj. Aamma Argentina kontra. Ja. Eqquinnarlugit. Målmandiata suli arsaq attorunanngilaa. Taamaallaat målini tiguleraangamiuk. Inissilluartaramikku Argentinarmiut. Ja. Federico Pizarro isertitani pingajussaa isertillugu Argentina qulingiluaartippaa. Målmandiannut ulloq takisoorujussuuniarunarpoq Guatemalakkut. Argentinarmiut målfesterujoorput. Tia. Inuit amerliallalaannguarput aamma aaqqissuisuninngaanniit oqaatigineqarpoq, uku unamminerit siulliit ullumikkut aammalu aqagu, iserneq akeqassanngitsoq. Aap. Tassa periarfissaqartoqaruni unamminerit siulliit pingasut akeqartussaanngillat ullumilu aqagulu. Maani Inussivimmi. Ja. Inussiartorusukkaanni, aliikkusiarusukkaanni. Ja. Qaaniaritsi. Boltertunik pitsavinnik isiginnaarusukkaanni. Ilumut. Aammalu immaqa soorlu uku Argentinarmi VM-imi takusartakkat. Assigiseqatigisinnaava. Ja. Maani. Suu. Iserlutik. Aamma immaqa atsiorneri pissarsiaralugu taamaasilluni. Taamaappoq. Yes. Federico Fernandes isertitami tallimassaa isertillugu Argentina quleraartippaa. Uku unammiat inussiarnertorujussuullutillu. Qiimasorujussuugamik aamma. Suu. Paanimi annuppasittaraluarpoq. Ja. Kisianni paani avataani. Suu. Ippassaq ilaatigut ilaasorivakka bussit unittarfianni utaqqisut Uruguayermiut ippassaq nalukkiarsimallutik naluttarfimmut. Aap. Bussit utaqqisut uniffigigakkit hoteliatalu tungaanut biiliullugit alutorsarput nunatsinnut. Aap. Ippassaq uggorilaaraluarlugu ajorsalaarsimasoq kisianni tassa. Ja. Aamma nunaminni imatut unammineq amigaatigisaramikku, turneringeqarnatillu pisaramik assut ukua nunatsinneersut håndboldertartut pikkorinnerpaat. Ai, unioqaaq. Ajugaasimasuuppat ikisimassanngikkaluarpat. Ja, ilaana. Suu, uanga aamma ippassaq sumiummaa. Qarleeraannaallutik pisorujoortoq ataaseq. Sømandshjemimi angerlarpasit ulloqeqqata nalaani. Puerto Ricomi. Qarleeraannaarujoorluni. Tupalaarpunga taama sila nillikujutsigisoq. Immaqa tassuugusimannginnamikku qarleqarneq. Qarlilisarsimanngilaq immaqa. Jaa. Tassa assersuisui, ja, angeqigami tassani qeqqani imaattoq Guatemalarmiunut. Ja. Pitsaanerussooq immaqa isuaniittutik qeertinniaqattaartuugunikku qeqqani misiliisaqattaarnatik. Suu, una isertitartik ilinniarfigalugu måli ataaseq sinaatigut utaqqigamik. Argentinamiut sanimut nikiseqattaarlugit frivilluni. Ja. Ilartik. Tuniniarsarisinnaagunik tassa Argentinamiut sanimut assut nikittaramik ikioqatigiillutik. Assersuisugissaartorujussuugami aamma sungiusimarpasaqaaq assut Argentinarmiut. Ja. Holdinik allanut naleqqiullutik. Aajuku. Takusinnaavugut arsartorpaaluit Argentinamiunut isissamaarlutik. Ai. Kissasserput. Minutsissaat ukua naammassilersimarpasipput. Isertitaanni naammaqqimmata. Ja. Pablo Wainstein isertitami aappassaa isertillugu Argentina 12-eraartippaa minutsit 11 sinilaaginnarlugit unammineq immikkoortoq siulleq ingerlareersoq. Taava 60 minutsertarput immaqa mål 60 angussaqaat. Ja. Taamaappoq. Qissisimalaalernissaat neriuutigissavarput. Kisianni taamatut ingerlarujoorsinnaapput periarfissat takkuteqattaaginnaavippata. Tassa ullumikkut ukua unammereerpata nalunaaqutaq ulloqeqqanut Paraguay, Canada aamma unammisussaapput, taavalu nalunaaqutaq marlunut Peru, Puerto Rico. Kiisalu nalunaaqutaq sisamanut Uruguay, Colombia. Tassa taakkununnga unamminernut isiginnaariarniaraanni akeqanngilaq iserneq. Taamaallaat tassa unnugu kalaallit Brasiliamut unammilerpata. Ja, akeqartussaassaaq. Suu, taanna nuanneruneqaaq aamma pikkorissorsuarnut kalaallit unammisussaagamik aamma, apeqqutaalluni Brasilia qanoq isissanersoq baanimut ajugaareerlutik imaluunniit sukataarlutik taanna unammineq pissanganartorujussuusinnaavoq. Suu, tassa. Kalaallit uani eqqissivillit tamakkutoorlugu ilimagineqarnatik arsarsinnaagamik. Ja. Taamaalillutik tupaallatsitseriaannaapput. Taamaappoq. Uani Brasiliakkut oqarsinnaavugut immaqa pitsaassuseq tullianiipput, uku holdit sinnerininngaanniit. Ja. OL-imi aaqqissuisuunermi kinguneranik siuariarujussuarnikuugamik, ukua tamarmik inuuniutigalugu håndboldeqartaramik. Ja. Taamaammat qaffasissorujussuupput Ilaalu aamma Europami topholdit, ja, pingaarutilik arsaqataasarlutik. Suu. Tassa kalaallit unnugu ajorsassagaluarunilluunniit, Canadamut ajugaagunik, ja, semifinalimi tassa annguttussaassapput. Taamaappoq. Argentina nummer 20. 26. 26. Lucas Muscarero. Argentina 15-eraartippaat. Team timeout. Guatemala. Tusaalaartit. Ataquemos más hacia los espacios. Estamos parados y queremos, a partir de parados queremos atacar. Hay que hacer la pelota en movimiento. Hablamos de la circulación de la pelota y la jugada que tenemos como Hagamos lo mismo. Hagamos va y viene, hagamos los desdobles, hagamos algo diferente, ¿ves? De los 15 goles, 13 goles han sido puro contraataque porque hemos perdido la pelota en el lanzamiento. Ahí estamos lanzando encima de dos. Ya, si yo tengo dos encima, alguien tiene una posibilidad. Entonces, si ya junté a dos, pues, sigo la pelota. Y si voy a lanzar, tengo que saltar para lanzar. Pongámosle la cara, mucho avance. Pongámosle huevo. Tassa immaqa ilimagereersimagamikkit taamatut ingerlasoqarsinnaasoq imatut, qanoq oqassaaq? Ja. Naveersinngilaq. Suu, uku immaqa saassussinerit sivitsornissaat, ja, utaqqinerullugit chancet sinaaninngaanneersut ingammik. Ja. Qeqqaniit massakkut misileeqattaaramik assersuisullu taliinut arsaq. Ja. Taamaakkami tassa uani isertitatuugamik takutikkaluarpaat sivisuumik assersuisut nikiseqattaarlugit sanimut sinaaniittut freertissinnaallugit. Tassa taanna anguniartariaqarpaat Guatemalarmiut. Argentinamiut sanimut nikeqattaartorujussuugamik aamma takusinnaavagut uani. Målmandiallu. Ja. Aamma sukkalaartukassi. Ja, ukiorpassuit Argentina, ja, målmanderinikuuaa taanna. Nummer 20, Julian Soto Cuero. Isertitani isertillugu Argentina 16-eraartippaa. Tassa aamma imatut Guatemalarmiut uninngapajaaginnarlutik arsaq tigoqqaartaramikku. Arsaq tigutinnagu aallareerneq ajorami taamaakkami Argentinarmiunut aamma assersuinissaq ajornarpallaarpasinngitsorujussuuvoq. Tassa ukua siuaqattaartut pakkiani assersuisut akornusersoqattaaramikkit. Taavalu uku piginnaasaat taamatut taamaaligaangat tunniunnissaannut, ja, annikippallaangajaallutik Guatemalarmiut. Oh, ja. Yeah. Stregimi tuat silataanut anillaraarluni. Ilani ilimagineqarpasinngivikkami. Ja. Ilani piumanngiinnarmata. Ajoqersuuppaa qanoq ajornanngitsigigaluartoq. Assersuisut Argentinami ilimagigut pasinnginnamikku una stregeriarmat. Taamatut torrallaariasaarneq tassa. Tamakkuninnga aamma isaatitsisussaassapput ilimananngilluinnartunik. Ilaa. Isertitseriarlutik. Tassa assersuisut Taama anginerutigitillugu underhåndskuuit aamma misileqattaarsinnaagaluarpaa Guatemalarmiut. Taamaappoq. Qulaatigooraangamikkit assersuisitalik eqquinnartaramik. Usagut Argentinamiut qanoq. Oj. Ja. Overtrådt, målimiittoqanngitsoq, takunngitsoorami Guatemalakkut. Ingerlaannaq iserteriarsimasuunikku. Ila. Periarfissaqassagaluarpoq. Akuttupput imatut saassussiinnarlutik Argentinakkut. Kontranerupput. Ja. Aamma periarfissaq taamaattoq takkuteqattaarami. Aamma kontranngikkaangamik eqqissiivillutik imatut sukataarpasinnatik arsaq tuneeraaterujoortarpaat. Ja. Periarfissat takkukkaat. Ilungersuuterujussuanngikkaluarlutik. Ilungersuuterujussuanngikkaluarlutik. Angrebsfejl. Guatemala. Kontra. Arlaanneq. Ni Argentinami Santiago Coronado. Isertitani siulleq isertillugu Argentina 17-eraartippaa. Uani takusinnaavarput tassa sinaaniittut pissinnikkaasaramik arsallu tiummilluaqqaarlugu målmandi sumiinneri isigilluaqqaarlugit, taamaammat isertitsinernut procentiat qaffasippoq. Suu. Tassa aamma malunnartarami makkua unamminernik sungiusimasallit, sakkortuunik unamminernik. Pikkoriffigisarpaat taanna pissilluarnissaq isertitseriannginnermi taavalu målmand isigilluaqqaalaarlugu. Suu. Sumiissuserseeqqaarlugu. Taavalu soorlu uku holdi unammerpiarneq ajortut maluginiaraanni sukkasoorujussuarmik isertitseriartarlutik. Argentina, Pablo Simoni isertitani siulleq isertillugu 18-eraartitsivoq. Uggornaqaaq taakkua qatanngutaat aamma stjerner, Diego ajutoorsimammat. Simoni, ja. Assut. Maannamut takorusunnaaraluarami aamma. Taamaakkami. Maannamut maqaasinngikkallarpaat kisianni aamma uku unamminerit naligiiffiusut suli aqqusaannginnamikkit. Ja. Argentinakkut soorlu. Aqagu oqarpugut Chilemut tassa etsinngorniuttussaassapput. Tassani puljemi tassani. Ilimanassaaq imaassinnaasoq. Pissanganariaannaavoq. Maqaasissagaat, ja. Tassa issa Champions League-imi isiginnaartoqarsimaguni takusimassavaat tassa Diego Simoni, Champions League-imi tassani Most Valuable Player, ja, taasartagaa arsarluarnerpaat tassani semifinalemi finalemilu toqqagaavoq. Champions League finale. Angivallaarujussuanngikkaluarluni takunnillaqqittorujussuaq, ja, isertitseriallaqqilluni. Isertitseriallaqqilluni, putoqquteriallaqqilluni. Ja. Tamaasa. Sukkasoorujussuugami. Immaqa assammi arsartartut Lionel Messi pajaavat aat. Suu. Pisarnerup killianut tunniuteriaraluarpaat Argentinamiulli isikkaminni assersimagamikku. Oqimaajaap tukasiuvoq una Guatemalakkut titarnerup killinganiittuat nukkiortilaavissorpai Argentinami. Kisianni nukittorpasikkamik. Qanoq oqassagut. Argentinarmiut. Ja. Ja. Maattoq. Tassa Argentinarmiut arsartuut isigalugu tamapajaarsuarmik kiassarissorujussuupput, qularnanngilaq akunnerpaaluit nukkassartarfimmut aamma atortarsimassagaa. Ja. Aportaagami. Aamma taanna Argentinamiut immaqalumi. Soorlu Uruguayermiut ippassaanik pikkoriffigivaat ukua aportaalaaraangata, soorlu aportaasorujussuartut. Ja, imminut miloriullutik. Ja. Hollywoodimi suliffissarsisinnaassagaluarput. Suu, ilaanni. Aamma. Aamma, tassalu, torrallavillugu aappassaannik. Nummer 7, Victor Morales. Guatemala pingasoraartippaa. Minutsit 20 ingerlareerput, Argentina 20-raarpoq, Guatemala pingasoraaqqasut. Uani minutsit kingulliit målmandertik Argentinamiut anisinneq ajorpaat saassussigaanni, immaqa seks mod seks. Naammagilersimavaat. Ja, ajornanngippallaaqimmat immaqa isertitsiniarnertik. Suu, unammineq aamma systeminik misileraanermut atorluarsinnaamikku. træningitut sungiusarnertut. Ja. Taamaappasippoq. Isertitseriarnernullu soorlu aatsaannguaq isertitseriaraluarpaat målilli. Qulaani napasua. Taanna Argentinami aatsaannguaq isertitseriartoq nummer 20. Anginerpaani ilaanngikkaluarpoq kisianni qangattarnikkaalaakasiuvoq. Joo. Assut aamma isertitseriallaqqilluni. Aap, isertitseriarneq ajorpallaanngikkaluarpoq. Ja. Ja, målmandit atuareersimagamiuk sukkut iserteriassaneraa. Argentinamiut kiisa allattaaverit inissaarutilerput anisilaartariaqarpaat nummer 3, Federico Pizarro, isertitami arfinilissaa isertillugu Argentina 21-raartippaa. Tassa Argentinamiut soorlu aamma kontraraangamik assersuisut utipajaarsimagaangata arsaq tigummeqqaalaartarpaa periarfissaq pitsaanerusoq ujalaarlugu utaqqilaarlugu. Ai! Kiisami målimiittoq. Kiisami Guatemala, Ricardo Amaro. Assiivoq. Procentinippoq. Siunermut. Redningsprocent nul komma, nej. Ja. 21, 5 procentinngorpoq. Argentinamiut 5-1-imik assersuipput. Guatemalarmiut nummer 5-ertartut anisikkamikku immaqaana ippassaani taliminni. Ja. Ippinngeerami imaassinnaavoq suli ippigisimagaa. Skud aamma taasartagaanni ajoquteqarpasikkamik isertitseriartaqat sungiusimanagu. Ila. Isertitseriaqattaarpallaaq. Så, isikkaminnaattoramikku kisianni. Kasumik utinnginnerani aajuna sinaaniikkaluarpoq. Aajuna sinaani nummer 7 illuatungaani feeqqaaluarami. Takunngitsooramiuk. Minutsit 23-ngajaat, 21-3. Tassa. Tamatuma ingerlaannassagunarpoq 50 ataatilaassavaat. Oj. Ala. Oj, ala. Taateqaat. Aamma maanna ila, holdi ilaasa Harpiksip tassa una nippoqqutattoq. Sungiusimarpasinngikkaat. Ja. Atornissaa ilaasa atortannginnamikkit, ja. Atorneq ajoramik assut ippigerpasippaa. Tassa Harpiksi sungiusimasariaqarami, atorluassagaanni sungiukkaanni aamma iluaquterujussuusarluni. Tassa takunikuuara, EHF una nunarsuarmi assammassartartut kattuffiat suliniuteqartoq arsamik nippoqqaartumik, harpiksilertariaqanngitsumik. Ja. Nassaartitsiniarluni. Tassa pissanganassaaq qanoq. Nassaartoqarnikuuvoq, misilerarnikuuaa maanna aamma GSS-ermiut eqqaamavara. Kisianni pitsaassusaa immaqa apeqquserneqarsinnaalluni. Argentina 22-raartillugu isertitsivoq nummer 77, Nicolas Bonanno. Misilippit arsaq taanna? Naamik. Aap. Tassa una sæson aallartimmat maani pissarsinikuugaluarpoq kisianni pitsaassusaa killeqarami. Qamuuna inuusuttuaralta tamakkoqattaartaleratta serpartartartut atortarnikuuvugut. Tassa taama utoqqaatigivit, naa. Aap, ilumut tamakku serpartartartut. Tassa sunaluunniit ineriartortuarami pitsanngoriartortuarami massakkut Harpiks. Joo, pissanganassaaq taanna. Atanikkaarujussuuvoq. Ja. Ilaannikkulluunniit nippuppallaarngajattarpoq. Ui. Dommerit talitsiqullarpaat isertitseriartussaassapput. Sukkanerulaarsimasuugut una nummer 7 tuninera iluatsissimassagaluarpoq arriilaartarnermut. Sutipallaarsimajussagaluarpoq tassani. Ja. Guatemalakkormiut. Kisiannilu tamaasiunngimmata atorluarlugu Argentina isertitseqqippoq. Nummer 2, Federico Fernandes, isertitami arfinilissaa isertillugu, Argentina 23-raartippaa. Aamma taanna inissaarutilerpoq. Ila. Minut 25 ingerlareerpoq, 23-raaginnarput, ulapittariaqarput. Ja. Minut siulliit måli Anginerugaluaramik minutsininngaanniit. Aamma oqarsinnaavoq qujanartumik isertinngitsuugaat takkutillattaalerama Argentinakkut. Ja. Immaqa siuaqqavallaartik. Koncentrationiat apparami. Apparami. Timmilaariarluni Federico Pizarro isertitami arfineq-aappassaa isertillugu Argentina 24-aartippaa. Arfineq-aappassaa isertillugu nummer 3, Federico Pizarro. Ukua sinaaniittut soorlu isumaqatigiissimarpasittut. Halvleg ataaseq tamarmik. Isersimassasut uku taarsiutigisartagaat immaqa halvlegimi aatsaat iserniarsimapput uku. Ilai qeqqata tungaaniit tamarmik. Taarsereernikuugamik, ja. Uku pitsaanerit holdimi imminnut unamminissaat assut uanga qilanaarivara assorujussuaq. Brasiliakkut Argentinallu naapissaguni. Ja. Qularnanngilaq sakkortungaatsiartorsuarmik unammissapput. Suu. Imminnut sungiusimalluartut. Sungiusimalluartut akerarivissorpasittutillu paanimi. Argentina aamma. Kisianni siusaassussat nummer 2. Federico Fernandes isertitami arfineq-aappassaa isertillugu. Nummer 2-lu 3-lu. Isertitaminnik unammeriarput. Tamarmik arfineq-marloraarput. Ja. Allattaavipput inissaaruppoq. Pauserpat oqarfigiartulaarniarit iseqqissanngitsut. Ja. Ilimanarpoq aamma nummer 7-iusoraara sinaaniittarami venstrefløjimi. Ja. Argentinami taanna. Qularnanngilaq aamma isertinneqassasoq. Guatemala titarnerup killinganiittuminnut paarlaapput aamma nummer 9 isertinneqarluni Carlos Alvarez. Pablo Wainstein isertitami sisamassaat isertillugu Argentina 26-raartippaa. Pablo Wainstein. Guatemalarmiut eqqissivillutik arsaq. Minutsit 28 ingerlareerput. Argentina 26-3-mik siuaqqavoq. Tamakkutut Guatemalap ajugaanissaanut oddsit qaffasissorujorujussuusimassapput. Immaqa 50. Minnerpaamik. Samik ingerlatsipput. Sannauk Tianat niuteriarpaat. Ja, mianersoqqussummik nummer 77 nittavigineqarpoq. Guatemalami titarnerup killinganiit nummer 9 paarigamiuk. Siulianit iserteriaannarsimaguniuk. Ila. Nå, ala. Guatemalarmiut utissaarpulluunniit. Argentinamiut pingasut qeqqa qaangerlugu siumut paatsiveerutingajapput sorliussanersoq amerlangaaramik. Federico Pizarro. Federico Pizarro. Isuaninngaanniit isertitseriaraluarpoq, målmand utaqqilluinnarlugu asserpaa. Federico Pizarro isertitami qulingiluassaat isertillugu Argentina 28-aartippaat. 28-3. Ja, ila. Kiaguppasinngillalluunniit immaqa. Ja. Aarit, ja. Nummer 9. Carlos Alvarez isertitani siulleq isertillugu. Guatemala sisamaraartippaa illuanilu Federico Fernandes. Isertitami qulingiluassaat isertillugu. Aamma inissaarutarporlu aamma taanna. Yes. Unamminerup immikkoortua taamaasilluni naavoq. Argentina 29-aaqqasoq Guatemala sisamanik isertitsisimasut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartikkiarpat Inussivimminngaanniit aallakaatitsinarput nangeqqissavarput.